Có hút có khăm hút ở mai cái nhai mà bagan bọc khai nhai mà bagan xem này khai bagan nó hút bọc khai cái hút nó bagan bọc khai cái ta rubber bagan đi con này ngắt khai rubber bor khai rubber dong mang mong yang okay amakhani bagan ni ko wa bọc khajak jal bọc khajak oro bo bagan sapur no oron ni jal bok khamka hor salagui handi mufang ke thi rok tago harunga busuk se chakomra thasumo dorom pai khunjro pui banta rok hamno jotono hani kotoma oro 4-5 kani singa no yang kotono tai botongo yang o je bang singa yang kotono bo bangkho hadi masak thas seitor huk sogya busang mai kaya handa seitor huk sogya warang sakhamya busang mai kaya mai bahan khaya hani resab jago agini brichuk bra rokhai andi ka harung bo kotoma iko aro mai bo kanyai rabar bo kanyai mo huk khamka mo khampuro sung tongoro no sung khare sima thangsuo balake hor bangmani bagai nasikdi jotono kasak khe hapola saroge khamka hambai phaijen ke sungno sasiwano naisiwano angno ngoltebo phunungnai nai tongdi mo kabang mang huk berai phunung aliya balai haksal balai hapung kasanang khana leleng hne hambai asang se do narikha